Diyos marahay na hapon po sa inyo gabos, mga tugang. Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po ang gabo sa pagpamibi kan orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day imi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang labos. Ngunyan po, solemnidad kan sa tong kagurangnan Heso Kristo, hade kan gabos na linalang. Idulot po niya to ang mga intensyones kan lambang saro na uya digdingon niya. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Bago sa simba tiripon, banal na banwaanin Diyos, matawid asin makasalamat, magsama asin matumaw sa Diyos. Matawid asin makasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon po. Sa ngaran ka Ama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Solemnidad kan Cristo Rey o Kristong Hade, iyon ni ang selebrasyon na minakulminar. Minatapos kan gabos na mga Domingo sa ordinaryong panahon. Sa sunod na Domingo, malaog na po kita sa panahon nin Adviento. Apat na Domingo nin pag-andam sa pagselebrar niya to kan Pasko. Kaya sa satuyang mga babasahon ngunyan, sa satuyang liturhiya, pinapagirumdum kita na sa gabos na aldaw kan satuyang pagkabuhay, daing ibang hade na dapat na mag-erok o maghade sa satuyang buhay, kundi ang satuyang kagurangnan na si Hesu Kristo. Ngunyan midbidon niya to ang sa tuyang mga pagkukulang ihagad ininintawad sa mahal na Diyos
Tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tadakasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada, ang sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibi kita, Diyos na makakamhan na sinding kasagkoran, na nagbuot na magbago kan kabos na bagay sa namumutan mong aki, hade kan kabos na lilalang, kay raking warasan, na anbilog na nilalang na talingkas sa kauripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-omaw sa imo na dayong katapusan. Uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan kataramon. Ang kagurangnan na Diyos mismo ang magiging pastor kan banwaan kan Israel. Himateon niyato ang enot na babasahin. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Huli tasiring ang sabi kan kagurang ng Diyos,
Uya ako, mamangnohon ko sa kong kawan, asin rereparuhan. Siring kan pagmangno kan pastor sa iyang kawan sa aldaw na siya nasa tao kan sa iyang mga warara na karnero. Siring ka iyan, rereparuhon ko sa kong mga karnero. Aagawon ko sinda sa gabos na lugar na nagkawararaka ninda kan aldaw na madagom asin malumlum. Ako ang magpapasabsab sa sakong kawan, asin ako ang magpapalukos sa inda. Olay kan kagurang ng Diyos, ang nawara hahanapon ko, ang pinalayas papapulion ko, ang nalapuan bebindahan ko, ang may helang papakusugon ko, asin ang mataba sa kamakusog babantayan ko. Papasabsabon ko sinda sa katanosan, manungod sa indo, kawan ko siringan sabi kan kagurang ng Diyos, hala huhukuman ko ang lambang magkalaban, ang karnero asin ang kanding. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan sa kong pastor, dai anuman an magkukulang sa ko. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing anoman na magkukulang sa ko. An kagurangnan sa kong pastor, dai ako magkukulang. Sa maduot na kapatagan, pinapasabsab niya ako. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing anoman na magkukulang sa ko. Pasiring sa matiwasay na katubigan dinara. An sa kong kalag, pinapaginhawa. Inaantabayan niya ako sa magiran ng kasaripotan, alang-alang sa iyang ngaran. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing anoman na magkukulang sa ko. Inandam mo sa atubang ko ang lamesa, laban sa sakong mga kaiwal. Linalahidan mo ninla ng pahamot ang sakong payo, ang sakong kupa nagsusupay. Karahayan asin maray ang buot, ang maglalamag sako, gabos na aldaw nin sakong pagkabuhay, mag-eerok sako sa harongkan kagurangnan, sa kalawigan nin mga aldaw. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing anoman na magkukulang sa ko. Hulita si Kristo na buhay liwat, hali sa mga gadan, gabos man na mga nagadan, sa iya man nabubuhayon. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad sa katunayan si Kristo pinagbangon halis sa mga gadan, ang tinagba kan mga nagtuturog, tasiring na unong kan sarong tao na kagadan, huli man kan sarong tao ang pagkabuhay liwat nin mga gadan, tasiring na aki ni Adan ang gabos nagagadan, siring man ki Kristo ang gabos mabubuhay. Alagad ang lambang saro sa sadiri niyang lugar sa pasunod-sunod, tinagba si Kristo, asin pakatapos ang mga sadiri ni Kristo sa iyang pagdatong. Pakatapos kaini, ang kataposan kunwaring ipapaubayan niya ang sa iyang kahadean sa Diyos asin Ama, pang mapawaran niya nin saysay ang gabos na prinsipado, gabos na potestades saka kapangyarihan. Huli takaypuan maghade siya sagod ikabugtak ang gabos na kaiwal sa irarom kan sa iyang mga bitis. Huring kaiwal, mawawaran bagsik ang kagadanan. Pag maipasakop na sa iyan gabos, dangan siya mismo ang aki mapasakop man sa nagpasakop sa iya kan gabos. Danganing ang Diyos, maging gabos sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa ino, Asin
sa imong espiritu, Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, pag mag-abot na anaki ni kantawo sa iyang kamurawayan kay ban kapos niyang angheles, dangan matukaw siya sa trono niyang mamuraway, titipunon sa tubangan niya ang gabos na nasyon, asin susuruway-suwayon niya sinda, siring sa sinuruway-suway kan pastor ang mga karnero sa mga kanding. Papatindugan niya ang sa iyang mga karnero sa tuo niya, alagad ang mga kanding sa wala, dangan masabi ang hade sa mga nasa tuo niya, madya mga binindisyonan kan sa kong ama, manaha ang itinagama sa indong kahadean, poon kan tuglason ang kinaban. Tanagutom ako, asin pinakakanido, napaha, asin pinainom, dayuhan, asin pinadagos, huba, asin ginubingan, naghelang, asin sinungko, binilanggo, asin pinalaw. Dangan masimbag sa iya ang mga suripot, kakurangnan kasuarin ba ka na hiling na nagugutom, asin pinakakan mo, o napapaha, asin pinainom mo, pinainom niya mo. Kasuarin ba ka na hiling na dayuhan, asin pinadagos niya mo, o huba, asin ginubingan niya mo. Kasuarin ba ka na hiling na naghihelang o nabilanggo, asin dinalaw niya mo, masimbag sa indan hade. Amen. Nagsasabi ako sa indo, ananuman, na ginipunindo sa saro kaining mga tugang kong urog kasadit, sa kunindo iyan ginigibo. Dangan masabi man siya sa mga yaon sa wala, rumayo o kamusa ko, mga sinumpa, paduman sa kalayo na daing katapusan na itinagama sa diablo, asin sa sayang mga anghel. Tanagutom ako, asin daing nindo ako pinakakan, napaha, asin daing pinainom, dayuhan, asin daing pinadagos, huba, asin daing ginubingan, naghelang sa kanabilanggo, asin daing sinungko. Dangan masimbag man sinda, kagurangnan kasuarin may kanahiling na nagugutom o napapaha, o dayuhan o huba, o naghelang o nabilanggo, asin daing may kapinagmagno. Dangan masimbag siya sa inda. Amen. Nagsasabi ako sa indo, ananuman na daing nindo ginibo sa saro, kaining urog kasadit, daing nindo iyan isa ko ginibo. Maharali ini para sa padusang daing katapusan, alagad si mga suripot para sa buhay na daing kasagkoran. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kakurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. So nasambit ko po sa pagpoon na sa Domingong ini pinagsaselebrar niya to ang solemnidad kan Cristo Rey. Ini ang ultimong Domingo sa ordinaryong panahon. Sabi ko nga ni, ini ang minatapos, minakulminar, kan gabos na Domingo sa ordinaryong panahon. We have 34 Sundays in ordinary time. Today is the 34th Sunday na kung saan pinagsaselebrar niya to ang solemnidad kang Cristo Rey. Dati-rati po, pinagsaselebrar ining solemnidad kang Cristo Rey last Sunday of October. Pero after kang Vatican II, pinag-transfer ini sa last Sunday of ordinary time. As in iyan, ngunyan po iyan na aldaw. Si Pope Pius XI kang December 11, 1925, siya po ang nag-establisar, nagmukna, kan siring na solemnidad. Tanganing, pagirumdumon ang lambang saro sa tuya, na si Kristo po iyo ang kagurangnan, iyo ang hade, kan sa tuyang buhay. Angay pa ining maray sa mga panahon na ini, takadaklan na beses ngunyan, kadakol ng hade na pinag-iidolo, pinagmimidbid ang tawo. Kasubagong 7:30 pakatapos kan first mass, nagprosesyon kami dyan sa sentro kang Legazpi. Daradara su Santissimo. Nahalata ko, dakulo na tig-agihan na gari pinasipara sa nasupag-agi kan kagurangnan sa tangod ninda. Masibot-sibot sa kung anong bagay. Dakulo na ngunyan ang tigahade kan kinaban, cellphone, dahil na nabubutasan, ano pa, kwarta,
Yun ang tigaharade, maski bagangon yan dakulo ng king, maski pagkaon king, tapa king, chow king, burger king, crispy king, ano pa, gabos na sa na king, budol king. Ngunyan, magayon na selebrasyon na nita, tigpapagirumdum po kita kainina, mayong ibang kagurangnan, mayong ibang hade, kan sa tuya pong buhay, kundi ang sa tuyang kagurangnan na si Hesu Kristo. Parakpakan daw po niya to ang sa tuyang kagurangnan. May uminaging demonyo. Hindi ko aram kung kumbinsido ka mo kung sabihon ko sa Indo na ang buhay pano ni sorpresa. Life is full of surprises. Yes or no? Yes. I'll give you one example. May sarong gurang ka ito na nag-retire na. Pagkatapos siyang mag-retire, ang naging hobby niya, magtaya sa loto. Urual daw nagtataya po siya sa loto. Tigsusugo niya, suaki niya, tigpapataya niya sa loto. One time, nadiskubre kang aki na su numero na tigtatayaan ni Papa niya was a winning ticket or number. Kaya lang, kang nahiling ito kang aki, natakot po siya. Tabaka ngayon, pag sinabihan ko si Papa na nanggana siya sa loto, aram nito po su price, 400 million pesos. Baka ngayon mabigla, atakihon si Papa sa puso. Kaya ang ginibo po kan aki, nagpasiring po siya sa simbahan, kinahuro niya supadi. Kaya Father, mas maray ngaya kung ika ang magtaram kay Papa, i-announce ning good news para dahil siya mabigla. Nasabihon sa iya na nanggana siya nin 400 million pesos sa loto. So, nagpaunra man supadi, nagduman man sa harong, asin, pinaluway-luwayan niya sugurang tanganing day mabigla, tabaka atakihon po sa puso. Sabi niya duman, Sir or Tiyo, halimbawa lang ngaya po, nagtaya ka sa loto, asinanggana ka nin 400 million pesos. Ano ngaya po ang gigibuhon mo sa kwarta? Sabi kan gurang duman sa padi, Father, kung totoo po iyan, nananggana akong 400 million pesos, ang kabanga kayan, ang 200 million pesos, itatao ko po sa imo. Kang nadangog ito kang padi, supadi ang inatake sa puso. Siya ang nabigla. Totoo man ang ganda ang buhay po, mga tugang pano, nin mga sorpresa. Why? Because we have a God who loves surprises. Ang saro kan mga sorpresa pong iyan, ngunyan madiskubre ta ngunyan na aldaw, na ining pagkahade kan sa tuyang kagurangnan, ibang-iba sa pagkahade na iniisip, asin hinihiling kan mga Hudiyo kay itong panahon. Christ's kingship is quite different from the way the world view and conceptualize kingship. Taining hading ini, si Kristo na sa tuyang hade, bako suhade na nakatukaw sa trono. He is a suffering Messiah. Hade na nagsakit para sa to. He is a crucified Christ. Ang sa tuya pong hade. Sarong hade na napadigdi, bako tanganing paglingkudan, kundi tanganing maglingkod. Obviously, very much contrary to the kingship which is based on titles, positions, and achievements. Yan ang paghiling kan kinaban, kan pagkahade. Magigikan dakula, magigikang hade, kung ika may titulo, may halangkaw na posisyon, asin dakul na naginibo sa imong buhay. Kaya sa pagselebrar po niya to kay ning Christ the King Sunday, tigpapagirumdum kita kan sa tuyang kagurang na nanhalaga o kahalagahan kan sarong tawo, day po nakabase sa kung anoan sa iyang titulo o posisyon.
kung ano ang yaon sa iya. Dahil ni nakabase kung ano asin gura anong kayamanan igwa siya. Nakabase ang pagiging dakula o pagiging hade para sa satuyang kagurangnan kung ano ang satuyang ginigibo para sa satuyang kapwa. On what we do to others, lalong-lalo na sa paglingkod sa sainda. So ano ining mga sorpresa manunungod sa konsepto nin pagkahade na mahihiling tapo digdi sa nadagog yatong ebanghelyo. Ang enot kayan, ining Kristong hade po nagtututok bako sa mga extraordinaryo, kundi sa mga ordinaryong gibo kan tao. Nagtututok siya bako sa kapangyarihan asin posisyon, kundi sa paglingkod. Kaya abaga, sabi digdi sa Ebanghelyo, duman sa mga dinaranya sa sayang tuo, na malaog sa sayang kahadean, kang napapaha ako, pinainom nindo ako. Simple gesture of service to others, pagpainom kinapapaha, pagpakaon sa nagugutom, pagtaunin gubing sa mayo nin gubing. These are simple things that we can do to others. Asin ini, ang sarong sorpresa na ipinapahiling sa tuya kan sa tuyang kagurangnan ko niya, na sa paagi palan kang saradit-sadit na akto nin paglingkod na sa tuya pong gigipuhon, duman kita magiging dakula sa mata nin mahal na Diyos. Ikadua, ining Kristong hade, minapahayag, minapahiling kan sa iyang sadiri sa mga kasaradayan, revealing himself in the distressing disguise of the poor. Sa paagi kan mga ordinaryong tao. Kaya baga kang naghapot sa mga Hudiyo, kasuarin mi man ikanahiling na nagugutom, napapaha, mayo nin gubing, nakikidagos, na dai may ka pigmakulugan, dai may ka sinungko, kasuarin. Ang simbagkan sa tuyang kagurangnan, anuman na ginigipo nindo sa mga kasaradayan na ini, ginigipo mo nindo yan sa sakuya. Ibig sabihin, sa oral daw palan, nahihiling, asin nakakaibahan niya to ang sa tuyang kagurangnan sa paagi kaining mga tugang niya tong nagtitios. We meet Jesus every day, every moment and everywhere. Most especially among the last, the lost, and the least sa satuya pong komunidad. Sabi nga ni Kansarong Santo, to love another person is to see the face of God. Kung kita namumuot sa satuyang kapwa, lalong-lalo na sa mga kasaradayan, nahihiling ta sa inda ang lalawgon kan sa tuyang kaguranan. Kaya magayon pong hapot sa satuyang ngunyan, ano daw? Naririkognisar ta daw, namimidbidan ta daw, ang satuyang kagurangnan sa satuyang kapwa. O hilinga daw ang kataning mong turog. O nahihiling mo daw dyan si Kristo. O kiling, o pukawan na iyan. Do we recognize Christ in people? Taday ta po paglingawan na ang buhay saro daaw pong paglakbay. Life is a journey with other people. We cannot reach our destination alone. Sabi ni San Agustin o ni San Ambrosio, one Christian is no Christian. Ang sarong Kristiyano, bako tunay na Kristiyano, kung siya sana nabubuhay para sa saiyang sadiri. Let us always remember that. Na ang buhay tadigdi sa kinaban, sarong buhay din paglakbay. Asin sa paglakbay, kaipuhan, may kaibahan kita. Taday kita makakaabot sa destino ta kung kita sana. Naramdaman ko kan, baguhan ako digding madestino sa parokya. Nagsakay ako dyan sa luwas sa tricycle, pasiring po ako sa Bitano.
pagpara kong tricycle, nagpundo so driver. Sabi ko, Tiyo, pasiring po ako sa bitano. Ansimbag sa kuya kan driver. Solo ka sana, sir? Ang gusto sabihon niya pala, kung solo ka sana, arkilahon mo, pasiring sa bitano. Inabot akong karaw, kang hinapot niya ako, solo ka sana, sir? Sabi ko sa iya, ngata Tiyo, dahi ka maiba? Sisay ma-drive ka ining tricycle. O kaya next time around na magpara ka mo dyan in tricycle, tapos saputon ka, tanganing arkilahon mo, solo ka sana, sabihan nindo, ngata, dahi ka maiba? Sa buhay, arog man po kayan, dahi kita makakaabot sa satuyang destino, kung solo sana kita. We need to journey with other people. We need to journey with Christ the King. Kay puhan ta sa paglakbay, nakaibahan an satuyang kagurangnan. May saro akong paborito na pangadji, so mga driver digdi. Kay itong panahon na uso itong tiglalaag sa tubangan sa may rear mirror, nakalaag po ining driver's prayer. Sabi digdi sa driver's prayer, grant me, O Lord, a steady hand, a watchful eyes, so that no one will be hurt as I pass by. Magayunon nining pangadji, bako sana po para sa mga driver. This prayer is also meant for each and every one of us. Ta sa paglakbay ta digdi sa kinaban, sana siguraduhon ta po na day kitang makulugan. May we hurt no one as we pass by this earth. So as we travel life's road, let us stop hurting and start loving from now on. Kunya na aram ta na po inigabos na mga surpresang ini, day naman kita siguro masusurpresa kan gabos na ini. Sana pag-abot kan sa tuyang kagurangnan bilang sa tuyang hade, ang sulamenteng sorpresa na madangog nga to halis sa iya, ining mga tatarabon na sinabi niya digdi sa satuyang ebanghelyo, duman sa mga tawong yaon sa tuo niya. Kam, madya, mga paladan kan sa kuyang ama, magmana, inherit the kingdom prepared for you before the foundation of the world. And we can only be deserving of such, magigisa na kitang maninigo kayan kung kita malingkod sa tao araw kay Kristong hade, asin kung si Kristo gibuhuntang hade kan sa tuyang mga buhay, asin hade kan sa tuyang mga puso. Amen? Sa ngaran ka nama, aki asin Espiritu Santo. Amen. Matindog kita maugman niya itong ipahayag an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos ang mga makakamuhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kaya sa Kristo Aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli ka ng Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakaman. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagsasanig na ang kahadayaan kan Diyos pinapahayag na sa kinaban, asin may pusong nagpapasalamat, mamibig kita sa kaibahan ni Kristong hade, masabi po kita sa kada petisyon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga obispo kan simbahan, makautob kan sa indang mga katungdan na maging tanda nin paglaom, asin liwanag para sa mga bihag nin kasalan. Ipamiibig niya to sa kagurang.
nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayonin mga gobyerno sa kinaban, padagos na mag-urolay sa pag-atubang kan mga issue na nagsisiblag sa inda. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa saindang kaluyahan asin kawaaranin paglaom, ang mga inaapi nin mga kapangyarihan na dainin da kayang labanan, ang mga bihag, mga bilanggo, mga dukha, mga tinutugis asin mga nagmumundo, makua kan kusog, ranga asin paglaom ki Kristong Hade, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli sa pagmangno kan sa indang pamilya asin katuod, ang mga naghehelang makamate kan nakakapaomay na kapangyarihan ni Yesu Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niyatong kadugo asin katuod, magugma sa kapanoan kan langit no na kamurawayan, kaiba si Kristong Hade, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no Nama, tabangi kaming may pamatean sa imong karahayan asin kabuotan sa gabos niya mong masabatan, tanganing kun kami apodon sa pagtaong kwenta, kan sa mong buhay, makuha kaming makawili-wili sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na siya. Kagurangnan kaming nagdodolot sa imo kan sakripisyo lin pakipag-urian in tawo, mapakumbabang namimibi, nan aki mo man sa na magwara sa gabos na nasyon, kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong itaas espiritu, ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, dapat. maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, talinahidan mo kan ulyo nin kaugmahan an bugtong mong aki sa mong kagurangnan na Jesu Kristo, bilang danay na padi asin hade kan gabos na linalang, tanganing nagdudulot kan sa iyang sadiri sa altar kan krus, bilang daing digta asin matuninong na sakripisyo, na utog niya ang mga sakramento kan pagtubos sa katawuhan, asin kan sinakopan gabos na nilalang sa kapangyarihan niya, pinaubaya niya sa saimong kadakulaan, ang danay asin lakop na kahadean, kahadeanin katotoohan asin buhay, kahadeanin kabanalan asin grasya, kahadeanin katanosan pagkamuot asin katuninongan. Kaya kaibakan mga anggeles asin arkanggeles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan,
Daing tapos na nagsasabi, sa ngalan kan kagurangan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangan ni kananggadan banal, burabonin gabawas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi magako kamugabos, asin magkakan kay ni taynian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan inian pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kan kalis ning kaligtasan nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami tanganing kay Bani Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sinkamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, murasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya an katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin Sa tuyang mo niya na ihira sa lambang saro, anin akong katuninongan. Peace be with you.
Uyaan kordero kan Dios, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-aako kan kakano nindai pagkamagagadanon damimibi, tanganing nag-uugma sa pagutob kan mga tugon ni Kristo, hade kan kabos na linalang, kami mabuhay kay iba niya sa langit noon nakahadean sagkod paman. Siya na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po muna para sa mga nagkapirang kain.
Kakaigwa po nin second collection para po ini sa Tada Sunday. Ang natipon niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 39,864 pesos and 60 centavos. Ang naambag niyato sa 1:45 nin hapon na misa, nag-abot sa 3,626 pesos and 90 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,578 pesos and 80 centavos. Pinapaisi man po na ang pilgrim image ni Our Lady of Lourdes mabisita sa satuyang parokya sa Nobyembre 29, aldaw ni Miyerkules. Magkakaigwa po nin welcome mass sa oras na alas 7 sa pagkaaga. Asin ang farewell mass gigibon sa Nobyembre 30, aldaw ni Huwebes, sa oras na alas 12 sa pagkaudto. Iniimbitaran po kamo sa pagsabat asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Sa Disyembre 8, aldaw na Biyernes, iyo po ang solemnidad kan Immaculada Concepcion. Ang oras kan mga misa siring po sa aldaw na Domingo, 6:30 a.m., 8 o'clock a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., and 6 p.m. Siring man, available na po sa satuyang parish office ang 12 inches na replica image ni San Judas Tadeo. Mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Mga anonymous po na nag-donate kit 20,000 pesos, 1,800 pesos, 1,500 pesos, 1,400 pesos, 900 pesos, 500 pesos, 400 pesos, 100 pesos, asin duwa pong nag-donate ning tig 1,000 pesos. Mr. and Mrs. Jose Bayobo Jr. and family, nagtauman po nin 500 pesos. Diyos mabalos po. Gusto ko lang po na madali lang. Encourage ka mo na magkaigwa ka ito, lalong-lalo nagabos na mga devotos, asin devotas ni St. Jude, kay itong sa iyang image. Saro kan mga programa kan parokya ni San Judas Tadeo na magkaigwa po kay St. Jude sa kada harong. And we would like also to encourage itong mga ayo-ayo, may surusubraman sa nakamo, so nag-ako na kang 13th month. Baka pwede man kitang maging sponsor ta. Gusto mi po na tawan man kang mga images na ini. Itong mga tugang nyato na dahil kakayahan na magbakal ka ini. So part kang sa tuyang Christmas gift man sa sainda. Iyo po na kada harong, lalong-lalo na itong mga nagtitios niya itong tugang, magkaigwa kang image na ini. Perhaps some of you can probably sponsor 5 images or 2 or 3 images, o kung medyo naradagit po kamo sa ko, gibuhonin dong 10 na images na pwede ta pong ipanao sa inda. And we still have available t-shirts dyan po sa satuyang Paris office. Kung interested ka mo, di akong nahiling na nakasulog ka ito. Ako ko tayo ang sulog ko, kaya lang dahil ko man pwede ipahiling sa inyo. Yeah. So, yaong po dyan sa office, igwa pa kita nin mga t-shirts na may nakalaag na St. Jude Tadeos. So, paki-check na lang po dyan sa office. Then, sa November 29, ang regular Masta daily is 6:45 a.m. But on November 29, na ma-visit po sa Pilgrim Image ni Our Lady of Lourdes, ipoprosesyon kaya po siya hali sa Legazpi 6:30 in the morning, mapasiring digdi sa tuya. So, we will change our, only on that day, our schedule for the Mass na 7 a.m. Instead of 6:45. So, then, take note also na sa December 8, although it falls on a Friday, it is a holiday of obligation, kaya gabos kita obligado na magsimba. Kaya ang schedule kan sa tuyang mga masses sa Friday, December 8, parehas po kang schedule pag Domingo na nagpupuon sa 6:30 in the morning, 8,
9:30, then hapon 1:45, 3 p.m., 4:30, and 6 p.m. Salamat po. Matindog na po kita. Salamat sa gabos na naglingkod sa satuyang altar, sa choir, KRR, sa tuyang lector, commentator, sa tuyang lay minister, sa tuyang mga sakristan, sa pamamayokan, sa tuyang sakristan mayor. Minsan nagiging major problem. Sakristan mayor. Thank you. Asin sa tuyang mga mass collectors and sponsors kang misa. Parakpakan niya to, Sinda. An kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na misa, lakaw kita, gibuhon ta si Kristong hade, kan sa tuyang buhay. Salamat sa Diyos. Ipon kita kan sa tuyang halaman, magagutan niyaya niya, kakanonin buhay nandang sa kamulawayan niya. Sarong simbahan, sarong pagtuo, inamagtulugan sa kaguranan. Sarong simbahan, sarong pagtuo, inamagaking Diyos. Inamagaking Diyos. Thank you.